Jo, eng gutt Vakanz huet fir mech emol fir d'éischt mat Congé ze dinn. Congé hu mer eréischt zanter 100 Joer knapp. Firwat hu mer dunn deen eréischt erfonnt? Wahrscheinlech well mer en haut brauchen, well soss kéinte mer keng Vakanz maachen. Vakanz bedeit fir mech dat ze maachen, wou ech ganz oft während dem Joer keng Zäit hunn. Mat deenen ze schwätzen, déi ech gär hunn, mat deenen zesummen sinn, mat deenen ech eigentlech mäi Liewe wéilt zesumme sinn, a virun allem vun deem e bësselchen ofzehänken, wat mech all Dag beschäftegt a menger Aarbecht. Ech fannen dat schlëmm, datt mer esou eng grouss Differenz hunn zwëschent Aarbecht a Vakanz. Also fir mech bedeit dat, Ech hunn eng Aarbecht, a well ech och en zimlech engagéierte Mënsch sinn, genee wéi et der vill sinn, déi bei eis an der Kierch engagéiert sinn, ass déi Aarbecht an deen Engagement immens wichteg am Joer. An d'Vakanz geet mer eigentlech drëm, fir dat zeréckzehuelen an nozehuelen, wat ech mat menge Léifsten iwwer d'Joer vläicht verpasst hunn. Duerfir ass fir mech de Congé immens wichteg. Dat ass zesummen ze sinn mat menge Kanner, et ass zesummen ze sinn virun allem mam Daisy. Dëst Joer gëtt et déi éischt Vakanz mat menger Fra, wou mer ouni Kanner sinn. Lo kucke mer mol wéi dat ausgeet.